Nelson Mandela. Honnúa e Nelson Mandela? Ar híbe ki goijjíl dé? Nelson Mandelaye borabor hók ar azadilla keéngorí larái goijjé yían aziya bála gorí buzái hoiyúm. Aijjar zomanar mazé Nelson Mandela hoódde íba uggúa zulúm ar koumi forókor hélaf larái goróiya hísafe boro uggúa mochúr mesal. 1994 mazé íbar kamiyabilla íbare Nobel Peace Prize hoódde íba diya giyíl. Mogor íbaye sóiyi ar azad duniyailla larái goríbolla ki ki goijjíl? Julair 18 tarík, 1918 mazé zettót Nelson Mandela óiye, íbar bafe íbare nam diyé dé Holi Shasha, ziyán mani mosibot anóiya. Yían ekkán ettefak otoba muúntu ki óibo yíanor alamot óit fare. Mandela dhoóñr óiye dé furana Hósa somajor mazé, híba Ingilíc hotá hoóde bodhing eskulot zaibar age. Éçe íbaye foóila bar ei Nelson nam hoódde híyan faiyé. Kanunor eskulor mazé íbaye Doóin Afrikar koum forók goréde yíanor hélaf abas tuillé, ziyánoré apartheid buli hoitó. Ei yían fore zaiyóre kanun boinné. Mandelaye ANC mazé cámil óil, íba uggúa eén parti zibáye Afrikar hala koum ókkolor hókkolla abas tulé. Mandelaye foóila toó cántir saáte sendafra gorár uore biccác rakító. Mogor íbaye íbar mon bodoli félaiyóre háñtiyar dóri abas tulibólla kucíc gorá cúru goijjé. Zettót mazé ANC re bondó gorí diya giyé, héttot mazé Mandelaye lukai lukai íbar juddo jehéd gorá cúru goijjíl. Mogor íba hámicá lukai táki nofaré. 1962 mazé íbare dóri félaiyé ar fura zindigilla terrorist buli hoiyóre ziyól de félaiyé. Íba ziyól diya yíanoré Yurófor kessú siyasot goróiya ókkolé hémayot goilleyó, fura duniyaittú íbare eri dibolla buliyóre becá-becí manúic ókkolé abas tuli aiccé. 1990 mazé Doóin Afrikar noiya president Frederik de Klerk hoódde híbaye Nelson Mandelaré azad gorí diyé. 4 bosór baade Nelson Mandelaye president búthot tíyaiyé. Ar búthor mazé zitiyóre foóila bar hala koum ókkolor bútottu uggúa president hísafe zitté. Nizoré fura Doóin Afrikar president hísafe maniyóre koumi forók ói accíl dé decóre ekjut goijjé. Beggúnoré ekjut goríbolla Mandelaye ham gorí giyé dé éçe bútottu ekkán óilde kéladula, zeén néki rugby. Ek kisímor bol kéla, zibáre hala koum ókkolé koum forók gorár kéla buli hoiyóre inkar goittó. Zehón Doóin Afrikar mazé rugby World Cup óiye ar Afrika fainalor mazé zitté, Mandelaye thimor soddaroré sabaci diyóre házar házar lak lak manúicor monttu aza-azi goijjé, ziyán ekkán dubara mili zonor ekkán dhoóñr alamot. Kéla loi ók otóba AIDS olla ham gorá loi ók, síyasotottú neeli baade yó Mandelaye nizor decólla ham gorí giyé. Híbar ofúrani mehénotolla buli 2009 mazé Julai 18 taríkor din, zedin híba foida óiye, edin International Day of Remembrance buli hoiyóre ekkán din kayem gorá giyé. Íbar wafator baade yó Doóin Afrika ar fura duniyair mazé cánti ar milamicílla buliyóre Mandelar ham ókkolóre mana za. Acá gorí aziyar bídiyottú onorá Mandelar babute kessú kimoti zankari ókkol hásil gorí faijjó. Bála táikko ar zitar fúañti táikko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zita Channel, acá raikkum.